Kutus bulan suba jani ngentosang ragan beli dini. Rasa liang tan kadi-kadi kal nyemput beli di Bandara Bali. Papa! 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 Pa! Jeg prajani lima mongol ya. Jeg jerit-jerit canga makipakan ngomong kek nguda kek keto. Nyai soléh papa, papa. Tumbén papa, memangné papa biu? Duh, li mula li, generasi milenial nak nawang li, pang romantis dek mesra. Wah, gaya nyai, makanané gén bé pindang. Arah, cemi ngitung makanan, nama genep cang orang ngitungan, ceneng inguh né nawang, inguh ten canga. Cek pang. Inguh apa, Nyai? Li si nawang ya, to panak, li, yén nagih nyemput tunangané ke airport nawang li. Cek apa tawang li to? Tunangné nak be-PHK ditu nawang li. Jani mulih ya ke Bali. Ke airport? Eh, do kemo nyai to bahaya yén panaké kemo. Nyanan kena virus nyanan. Hi. Engkén maksud li teton yén sing bang to ya jani kemo, jeg bisa ngambul ya nawang li. Makelo nak sing ketemu ngajak tunangné kéngkén li nénéna. Eh, yang penting do bang panaké yén kemo nak ditu apa penularané gedé nyai. Pang imbau gén panaké pang sing kemo kéto lho. Duh, terus kéto géna, pragat orén ngoyong jumah gén nah. Eh, li pang li nawang li nah. Be 3 bulan lebih nénéna ngoyong jumah gén li, makento gén terus. Sing taén nguda-nguda nénéna nawang li. Coba nak li pikir li. Coba nak li pikir totona. Pé suba telah, barang-barang cang bet lah madep. Emas cang totona konyang suba magadé. Ket kebajun cang totona baju kebaya cang to konyang jani magadé. Coba li pikir totona li. Adi cang ngonyen nyai, mula nyai semele gonjreng nyai. Li itu sebenarnya harus sadar nawang li. Apa? Yé, yé, yéné benah toton yo, benahné kéné nawang li. Nénéna virus nénéna kan dari luar. Nah, yén ia masuk totona mai toton kan, uli dija ia masuk né, tekané masuk, uli ditu tempat itu yang harus diperketat nawang li. Yé, ri harus tahu. Lah, kan ada apa adané pelabuhan tuh, bandara tuh. Tuh né diperketat nawang li. Tuh ditutup. Ditutup benahné. Ané cocok tuh bungut nyai tutup. Nyai ngawag-ngawag nutup. Pemerintah itu menutup dan membuka tuh penuh rencana. Ngawag nyai, yén jani tutup, sembako sing nyidang masuk ke Bali, onyang kelaparan nyai, mapeto gén terus. Ih, tapi kan menurut cang tuh salah li. Oh, nyai. Ih, pokoknya benahné dija ja ané benahné tempat-tempat ané positif. Ditu benahné tutup nawang li. Da konyang tutup nawang li. Raga orén ngoyong jumah, virus né ke sana. Nyai pentil bungut nyai. Memangné virus ngenah kéné, dini tutup, dini buka kéto. Bah. Eh, pemerintah tuh apa adan menutup dan membuka tuh penuh perhitungan demi rakyatnya. Pang nyak luung sing ada pemerintah itu ngaé rakyat terjerumus, nyai sing nawang apa nyai? Bah, yén kéto sing nyak patuh cara ceritané Ramayana né. Hah? Yé, li si nawang. Apa? Yé, li pang nawang li nah. Hah? Ketika Sang Rama, boh, menjemput tuh istrinya tuh Dewi Sita tuh, dari tempat dia diculik. Oh, pang li nawang. Dija ya nyemput di kereneng? Jeneng li ke kereneng ceritané tuh ya ketika Sang Rama itu menjemput istrinya yang diculik, oh, pang li nawang tuh, dibawa jani ke Ayodhya tuh, dia menjadi ratu, Rama menjadi raja. Apa yang terjadi pada rakyatnya? Apa? Yé, semua rakyat toton makmur sejahtera. Wéh, gemah ripah roh jinawi. Oh, pang li nawang, sing ada ané gelem. Wih. Cepata ané gelem to harus, aduh, pasti nawang raja, rama pasti nawang. Berarti pemimpin hebat to. Ih, pemimpin yang bijaksana. Pang Li nawang nah, saking saktiné to ya. Mati kan ngidih izin. Oh. Wah, nyai, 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 nyai. Ya. Masa mati ngidih izin? Ya. Yén ke WC maram ngidih izin, nyai. Eh, lengeh. Wéh, mati kan ngidih izin nawang Li. Yén paling nawang kok. Ugané rama totona anu dadi raja totona di Ayodhya to. Wéh, Li, nak mati kan ya. Mati to kan ya harus perhitungan kéngkén ya benehné. Oh, patut apa sing ya mati nénéna? Makéto ngelah utang apa sing ya di guminé? Oh, né keluargané kalian to ngeling apa sing nénén? Sedih apa sing? Lamun bo totona tuntas konyak toton, mara dadi mati nawang Li. Nyai, nyai lebihan mimpi, nyai. Yén jani kéto ngidih mati ngidih izin ngelah utang apa sing? Méh konyangan nak dot idup, nyai. Bak guminé, nyai, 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 nyai. Ya, kan nak satwa to, kan nak kéto nih luwung. Memang luwung satwa Ramayana to luwung mula. Mula. Eh, jadi kéné gén nah, pasti kéné kéto jak ruwet otak cang nénéna. Jak mai jak raga konsultasi gén Mi, né kan penyakit nénéna, virus né, pasti ngangin mengaum. Nah, jak ke dokter lah. Beneh yén né mara teg pemikiran nyai. Yén iraga sing nawang apa tentang kesehatan, apa bin protokol kesehatan, iraga harus bertanya kepada orang yang tahu. Yén ke dokter kéto lah. Ah, coba Mi, jani Mi jalan kema Mi. Nah, yén kéto mai kema, pang lebih jelas kéto lo. Ya, ya. Malu nah. Tusing manyetekin unduk disubané lakar kacunduk. Rasa sebet tanpa daya, nyingak beli sungkan sing inget raga. Bingung tiang jani, tusing ngidang ketemu beli, ngetél ya paningalan, tusing ngidang beneh. Bunga tresna suci, luluh layu satondén kembang, sing prasida limang tiang nyujur ragan beli. Bingung tiang jani, tusing ngidang ketemu beli, ngetél ya paningalan, tusing ngidang.